Gam moi si uisu he na, tun lha vang uisu. Kinepna bang hi bet ne na. Kuki Army bro, he, upai um he, upai um he. Ka den, among ma kichep jong chu upai um mong mong na. Hei ha, ipi kisei ding ham na. Arsenal te vang na, tuchung hi, kang ka panpi tho ta chu. Lou le kati chang le, akichep dan un nasa mong mong e. Arsenal te hung nasa mong mong e. Nung lha vang chu ka den, phat chi lam nong ka he he. Sei jong ka he he. Ma koi koi online nalai am na, ti thu chu. Ka den. Munirka ka peh cheh he tu jong. Ijo le thal hong ding he Munirka. Munirka, Munirka ka kap cheh de. Asei ji bihel. Keimo, keimo thei ka he, keimo got le. Pi Robert Gangte thal le, na ha do, ai lo lo sei o. Ka lunghang e, ka lunghang e, ka lungtong e. Ka den. Kimu thei dinam ka lunggim e, ka lungkham e. Ngambom Kuki challenge chu hin bol to, ipi pen ta challenge chu. Ipi challenge ta ka hai te. WhatsApp ma jong ka loi ho koi koi to ham betting ipi ipi ka nei u hin na. Ka hai gam te tam vang. Gam ni pha ya thal in ne Kuki ama jong bol nam ni sa seng. Enge pha e Munirka thal ding he. Tua hi match kivet jou til le chomkhat break ka la hin na, ijo le ka va doh ding na. Munirka hi chu la khat vei kilha lou le, ka lunglhai mong mong he. As tui 3 liter don. Ti vang chu bro, ka ngap he jingkah le ka bol ngal lou le. 3 liter khat vei don a don vang ka kha chi. 2 liter ho vang ka jo di hi a na. 3 liter vang. Khat vei don a ti thol pai pai vang ho le ka kingap cha he ke. Ti ho ka don ding ke hi tui thol len ho ka hi thei lou na. E khat vei don vang chu lou ti ka kichoi di ka don di ka val ding ban ti ka don ding chu vang ho le ka jo di hi. Ka moi se tu ta ji pi hung lut kit na ka mit na hung chu. First half chana goal khat cha khum lou vang chu kei vang chu ka kinep lou hel ta chu china ka a han ka den khat hon goal an khum masat kit u na. Vinicius in ka khum jong chu uisu jeng chang chu vang phat mana vang phat ma to soya ka khum ti ding jong uisu. A match mong mong na ka lunglhai lou pi kei jong. Sei ho chom lou le ka kap di chat ve kei na Sir Mark in ei kham dau le. Ka het chu, ka het chu Sir Mark na. Ma hong chu ka het chu kei ka het. Aphai, aphai, thal mo kap kap lou. Munirka vang ka kap de chu la la ka pe che de. Uisu jeng ka ten. Real Madrid jersey chu a ka kia le le hi a na ka suit ta chu. Ka hial imut di ma hi le na half kaga kia ta. WhatsApp ho vang kathoh jou hih e, message ho, status ho na. Arsenal fans and Barcelona fans ho kipa. Chuchu chu, kei chun status ho a jong kan sei ta, ka WhatsApp number nei ho, na neilou mai thei uva. Kei ka WhatsApp status hi nala nal jing uva. Arsenal fans hon nanop nop neilo uvin, neithat nom le neithat uvin, khoh kasa poi. Barcelona fans ho vang athu kala he kati na chu. Anop nei nan chu, anop nei he. Serious behseh ngai poi, nop nei he. Football chu chu jeh a jong nom he. Kuki Army bro la na gal jam hi sot lal ta hi lom. Sot tho te e, 2023 a in lang kahung doh a, Christmas manga kahung a, ka um den pai pai a, May a gal hung kipan a, May date 3 a hung kipan a, June date 3 a kajam hi a na. June date 3 a kapon hi a, ka hiti um pai pai ta. Barca semi final after 7 years. Chiang chu dihna chu Barca te jong na after sot tah jou a semi final hung kai ve. Barca te tu chung ten, Barca te jong hi hoi kasa tho ve, kichep dan u, i khat tu chung hi na hung hoi ve. Barca te jong tu chung hi hung na sao ve. Aban le tu chunga hi kei hin Inter Milan te jong tun lha sa na sao ve, ka ve match vang tu hoi den ka ve hin Inter Milan te chu. Bayern te kei jan issue hi a hat ding tabang a ko koi tabou chu. Zo langa live ka bol pe nang ji ka sei ta. Issue hi jong chu. Inter Milan te ai chu tu chung hi tua semi final team li bou ti di ta ya. Kei hin Barca jong hin la le ka ti kit tho, ahivanga hin a Arsenal joh hi ka hung kan ha panpi thim kit ta chu Arsenal hi. Nilhah opponent team hi vanga chuna kei chu opponent hi vanga hi tia gai khat le le ka hi kit lou hin a. Arsenal hi a kichep dan ka vet jong le a history u ham ipi ti te ham ka vet le hin lungset um jong le Arsenal fans chu ka hi chat lou vanga chu ka ngaisang tho na Arsenal te. Barca ten la u jong le ka ti kit ji tho kei vang hi. Barca to Arsenal hin la le ka ti chu khat pen pen na lunggel u hin sei un ho jong hin. Noa chu ka sei thei poi na, mihem lunggel chu kibang poi do le, Barca ho ve da un set tabang ti tabang khat jong um ding kei vang chu ti chu ka hi kit lou hi na. Jan lha, khatvei nilhah match ho ang chu Barca ka panpi e bou e kei chun. Kei chun hung hat u hen lang as Real Madrid tun dan chu as. Seo ka sei do bi. Ka hai a kisu he. Ka nei nei vang hin. Nom vang nom e. Football hi ti ji e, kisei thei ji lou. Kum dang banga last minute ho, ahilou le comeback kiti ho, a kiniam vang chu, kiniam khel diam. Eimi te, ga kisei le eimi te hina, among mong a Arsenal fans jong ki um behseh tha ki hop som a, hop khat gam bou Arsenal fans. Atamjo chu iti sei dia, alhangpi a hi Real Madrid to Barca kihi jeng na. Ahilou le Messi to Ronaldo ki. Ipi jeh a Barca to Real Madrid fans ki ham kiti jong chu abul chu Messi to Ronaldo jeh hung hi. Koima Arsenal fans, ahilou le Chelsea fans, ahilou le koi koi fans ki um behseh lou bou chu dih ta chu. Kei hi ngal ngal chu hi theng seh lou. Kei Real Madrid to Barcelona, Barca fans ho sanga Arsenal fans mong mong, fans lang thun ga kisei le. Arsenal fans mong mong hilou le, Chelsea fans kiti mong mong mong, die hard fans mong mong hiu chu. Adang ho hi seina vanga Real Madrid fans ki vanga chu ipi jeh ham na, Ronaldo jeh ham, ipi ham ahilou le koi ham khat jeh ti tabang khat a kihung hi chu. Kei mitmu a kasei bou ve o. Amaho vang hile. Koi jeh jong hilou. Accident fe chu accident hi jeng u na. Ti tabang khat ho um in. Adang ho hi. Ijat sei vang a eichu Real Madrid fans ki aban adang dang a chu kingaisang kit tho na. Khaigun Len kit ven kei vang Arsenal fans kei ka pro. Cho chu, enge bro, cho chu ka ngaisang e kei Arsenal fans chu. Arsenal, eimi kitam lou chu. Arsenal, Chelsea kiti ho fans ga het thei ahilou le Bayern fans ho jong behseh lou na. City fans vang um tho, United fans vang um tho. Ahivang United fans ho jong theng lou pi. Real Madrid to Barca fans jong theng lou pi. Ahi chu mihem hi a fans mong mong kiti khat um chu. A support mong mong khat um chu na. Chu chu Arsenal fans, Chelsea fans kiti ho. Anom e, mi 10 lang jen na online na live ven tun lap met so. Ipi ba kisei dam na ipi le kinop mai tai. Kisil jo sopi, ai Delhi sana sat he, ijo langa kisil chai pa nei vang ahi. Imai iti ul dim jeng na. 15 UCL, cho chu. Ahi mong ahi na, ahi chu ahi nai, 15 times ipi pi ho chu ahi chu ahi nai. Cho ikhat man uva chu tuni lha phat sia chu hiti jong ahi poimo a, fancy ni ja jong chu kinep pi na. Ti ho chu um hi bou ve o. Kei vang chu, cho jeh a hung kinel le le, khat le le ho, ka mu nom kit lou, ka hina hilou, ka mu nom hi deh lou na, ka hina hilou jeng o, kei chu. Sport khat chu support ding kinel to le le, ipi pi ho, kidem to le le ho na. Ahi jong le ong guys, anom e. Aban next match ho teng jong le hon live bol ji jiu tin na. Koi koi lang ihi uvam ti ho ga kihou jiu kin match masang ho hon. Football fans, football ngailu mong mong hi so kei vin bol uva hi. Miten football kingailu lheh na pe thei lou kihi jong le na. Ngailu thei lheh uvin anom ji. He, tuni lha match vang chu pai um he. WhatsApp langa koi koi to kinel hitam na group lang ho a. Cho he nop na yel di hi jeng e. Ipi le mangpha soh kei ute guys. Kop ka hao hao jeng tan. Aban match kit lang semi final lang na hon. Live on kihou to jiu tin ipi le. No jong notification on u tin kihou jap jap jiu tin nom ji e guys. Mangpha ute, mangpha ute. Football ngailu jouse. Good night.